nagko ti damot at nagamamo. Di na magmuti number ko inyawid nagjay balayo. Kasla di maumpot dagi di aragzakta ngemapay na maliw ka. Shaktiin ka kinauma. Iti kaawan mo nagsakit to'y pusong ko. Kedita sursuro ka ginom GSM Blue. Tanu mabarte ka kinakmeten iyuldag ngem nu mausawan na. Kasla kala nakarabaw kanya. Sukat nakti sa bali ket siyak tay ingka inwaksi. Kala nakarabaw kanya. Aniya naragsak ta di damutad agkaeda. Nagpatpat na guray basit awan turog ta. Di mo pinanunot tinairot nga arakop ta. Sukat nakti sa bali ket siyak tay inka inwaksi. Di mo pinanunot tinairot nga arakop ta. Sukat nakti sa bali ket siyak tay inka inwaksi.